Horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang do dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu pawaluhod dong Trinitatis 25 Juli 2020 sada ima nadienet sian buku 2 Raja-Raja bid 24 ayat 42 rodi ayat 44 dohot topik minggu diramoti debatado bangsona Allah memelihara umatnya. Ujahama dihita songonom mahata ni Tuhata. Dungi Roma sada halak sian bal salisa nama buat dihalak ni debata akka sagu-sagu patumonaan 20 sagu-sagu sian Emesia Simun dohot itak sian dahanon na binulgang di bagasan hadak kadanganna. Dunginin na si Elisa ma lehom mai disituan na toropi asamangan na sida. Dungi ninana posonay ma, behama pangalehokku mangganupi 100 salak. Alay nina si Elisa ma, sailehom may disituan na toropi, asamangan na sida. Ay songonod do hata ni Jehovah, ikomangan akajol may jala ikon adong dope teba. Dungi di parade may di julu na sida, gabe mangam ma na sida, jala adong dope teba. Bartu hatani Jehovah. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon marhiti turpukon adong ma manang napiga nabuhi pasahaton. Na parjulu riko ni si panganon dohot na mangan. Gudang dunian kebutuhata alai si panganod dora anggo apala napokok di nguluon. Dakpola pitur mate hita nakso margolang masa te manang so marberlian manak so marmobil mewah alai molo somangak kita tupe adong berlian na tumpe adong masna olo dulu asawa te alani dangadong jol mana somangan adok taboto pukul mungkin adong alay yang go tahan tidak makan dang adong molo pibui ibana manahan dang mangan manang napiga jam manang napigari rupani alay yang go dang mangan saliling na hirana suadong to jala asa taboto molo somangan bui du marpangotak tuna asing marpikir pedang tikos emosina dak terkendali murah-murah muruk olo gabe balik tiang ni jawi di ida molo ngamale manangdang manganin jala adong do napola marbadai ala ni si pangano ra di parpesta mau jujut ta ida te olo magu si pangano adong do nagumeok dia ka parpestaan olo do somartangiang do pe ngagudang jol mana sidung mangan ala daktar tahun nabi jadi olo ma si partangiangi madok di tangiang na pasu-pasu matuhas si panganon na di julu namyon dohot na di pamangan yak kadongani amin jala ala ni naso na manganon dohot si panganon na swadongi bui du made bujol ma tuha jahaton gudang dua katindak kejahatan na niula ni jolmai ala ni nasomangan. Ditiki disukun hakimi ibana di pengadilan buasa manakko buasa diulaho hajahato ni. Ahama alusna. Dang mangak kami. Saya butuh makan. Dang mangap begelekku, dang mangap bekeluargaku dan lain sebagainya. Alania kamang dohot tamuinang masalah makan dan makanan adalah masalah serius, bukan hanya sekarang
tapi dari dulu itu masalah kita. Unak sanga makuling sibiona ima dido akadongan deba. Hamak kadongan idu asanang sibulis pe diboto do titik lemah ni jolmai di dia. Woto hamundo di dia di sibion naido na perjulu. Bereng hitama hada debu ni jolma na perjulu si Adam doho si Hawa. Da ala ni si pangano do. Taingok do pangujunan na perjulu tu Tuhan Yesus. Ama di do si bolisi. Molo tutuho anak ni debata dokoma batuon gabe si pangano. Taingok do muse sejarah ni bangso ni debata na jujut tarujun pola gabe gudang na mate. Holan ala ni si pangano. Ima na perjulu. Na paduahon disarihod debatado si panganota. Di para di debatado si panganota. Sada bentuk pangaramotion ni debata di hita, songon na sinuarahon ni topik ni mingguta sadarion, ima marhite na manarihon si panganota. Dang dipaluas debata, dang mangan, manang aturaparon akan aporsia di ibana. Termasuk dua kana posona, manang aka pangula. Jala idon waeng nabuita ida marhite turpuk jamitaon. Ditiki masa halio poter di Gilgal, Roma sahalaksian bal salisa nama buat dihalak ni debata. Maksudnya tu si Elisa, aka sagu-sagu patumonaan, 20 sagu-sagu sian eme, sia Simun, dohot itak sian dahanon nabinulkang. Marhiti beritaon, adong dua pesan penting na naing pasahaton na tuhita. Na perjulu, manang ICP na bui do suruon ni debata laho manarihon aka naniasian. Bahkan apapun Tuhan bisa pakai untuk mencukupkan kebutuhan kita. Harupidong siga disuruh debata manarihon si Elia na posonai. Jadi halak baal salisai perhitian di debata doi manarihon na posona doho bangsui. Pesan na paduahon ima dakkolan asal adong di para di debata diaka naniasian na dumingganido na tumabuido di lehon. Jadi dakkolan asal adong buti laos ido nuaeng nagabe sitiopota di lehon debata tu hita akan naduminggan akan natumabu. Napatuluhon nabuy idaw ta siya trupukon ima ngulu na marpanarihon. Di patuduhon si Elisa do ngulu na marpanarihon marhiti na nido na lehom may disituan na toropi asamangan na sida. Surau do anggo hasahaton ni buah-buah ni halak bal salisai ima si Elisa. Danga pala tu na torop piano ni. Alai di somma taida jiwa sosial manangulu na marpanarihon sian si Elisa. Dan gabi diahot ibanay hola di diri na sa diri. Atik pe berhak do ibana di si. Pesan na naing dohonon na marhitei ima unang maholan na ripe si sarihonotok kita. Alai gabi si panarihon ma. Ngulu namar panarihon tudongan. Ra gudang dojol maholar ripe si sarihonot to nate. Manarihon dakya. Jala molo so di sarihon ibana ungut-ungut na dohot orong-orong nama naubal ka. Napaupaton hobbar tu hatani debatama. Hama kadongan jujur pikirata logikata manang etong-etok tasabing tabahen suhat-suhat manang ukuran lahu menilai na adungi. Da jujur do tado dia sukupon. Hola di ipo pengahurang nin na rupani molo diberek songon na otik si pangano ni. Hapidung dipangan so sudah sukup do. So suku gajimon mangguhi kebutuhata. Nina inata itu amata. Pabuahon na lebih besar pasak daripada tiang.
Hape akan na tuwe-tuwe na julu suadong pasarian na hot. Gaji bulan na rupani. Alay boy do sudi sikola geleng na. Tutu suku-sukuta do mabahini. Molo au madok, ini soal iman. Bukan soal keadaan, soal kemampuan. Alay soal hapur siau dwe, soal posniroha. Marhitei do honot tama, riko do na menghemat, unang boros, irit. Alay na rumikot bagaimana bersyukur manang makamolatehon na adong. Jalan na patuluhon, paluas debata pasikopon. Tutu suku-suku tuhitan waeng akamang dohot tamuinang boha. Jolo tatangyaku do akan natajalui. Jolo tatangyaku do gaji natajalui. Manak pitur di belanjah do rupani. Yakid doau molo say jumulu ditangyaku nakkan na jinalonay. Dang lubi memang. Mungkipas do sukup bainon ni debata. Sian bilangan na buy do dak sukup hurang do. Alay molo debata do. Nama dok sukup de. Hama kadongan didok na poso ni si Elisa. Ima sige hasi. Tak sukup si 20 sagu-sagui. Mangganupi si 100 salaki. Masuk akal lo kan. 20 dibagi 100 memang minus deh. Seharusnya 100 dibagi 20 do. Alai Roma si Elisa madok say leho ma tu situan na toropi. Ay songonido hata ni Jehovah. Iko manga nakajol mai jala iko narong do peteba. Nah tutu kan tang masuk akalon. Hamu kadongan dia kasih songonon dak soal masuk akal atau tidak. Alai soal imat do. Alani mulununga hata ni debata nama dok. Tanga dong nasutar patu pa hata ni debata. Taingok do harusian nasu adong bui gabi adong. Ingot tamu di panopau ni. Jala taingok do nati namuyan ni Jesus 5.000 halak marhiti 2 dek do 5 roti. Jala lubi do pe 12 apang na. Bahasa lubi. Arong madok na suarong do di si halak Batak inna. Apa hubungannya dengan orang Batak? Seolah-olah halak Batak pun molo mangan jala molo arong na lubi itur dibungkus. Saya pesta di Palas Tihi. Dangi takas do didok disi ay namangani hola bawa do sopadoho takkaina tak padoho paropuan. Jadi sugari disia kainata kaparopuan pasti dak sisa. Alana pitur bukuson na do tua kageleng na. Jadi dangalani nasuadok kalak bata kate. Jalan na parpudi nabui do tasya turpukon diramoti debatado hita. Allah memelihara kita. Ido didok di topik ni minggu tay. Omma jaminat di hita di partikianon di partikian natongon mengadupi pandemi kopi 10 siaon. Gudang memang hasusaan hinorhon ni sahit na sasadon ta adupi. Adong may nagabi susah mula-ulaon. Bahkan adong na pola dirisain siya nakaulon na. Adong na susah mga luluy-ngulu-ngulu. Susah marsikola akayanakon. Susah marminggu. Susah hita marsaur di bagas joro ni debata. Alaira ang guapala na paling susah tadupin waing. Ima maulina mga luluy si panganon si ganupari. Alay hata ni tuhata madok tuhita di bagas sa tikyon pos marohata disarihod debatado hita. Disarihod debatado akka naposona, disarihod debatado akka naniasyana. Amen. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan, di panarihommu di hami. Jala pos dorohanami, manangahapin na huwadupi hami, sa itoktongdo pasikopommu buhal nami. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.